Nous te glorifions. Wir verherrlichen dich. Nous te disons un grand merci. Und wir sagen dir einen großen Dank. Nous te sommes reconnaissants Wir zeigen dir unsere Anerkennung pour tout ce que tu fais aujourd'hui. für alles, was du heute tust. 12 ans, 12 Jahre. tu as été avec nous Stets warst du mit uns. et tu resteras avec nous. Und du wirst mit uns bleiben. 12 ans, 12 ta main Jahre de gloire sur nous. hast du deine Herrlichkeit über uns Pendant gemacht. ces 12 ans, Während dieser 12 tu nous as Jahre beaucoup appris. hast du uns so viel beigebracht. Pendant ces 12 ans, Während dieser 12 on a été Jahre bénis vers toi. wurden wir durch dich gesegnet. C'est à cause de ton nom Nur allein aufgrund que nous deines pouvons dire Namens aujourd'hui, können wir sagen, merci Seigneur. danke Herr. Tu es notre Jéhovah Jireh. Du bist unser Jehova Tu Jireh. es Yahweh Jireh. Du bist Yahweh Jireh. Nous te disons merci Und wir Seigneur. sagen dir danke Herr, C'est toi qui pourvois pour nos weil besoins. du sorgst für unsere Bedürfnisse. Nous te disons Wir merci. sagen dir danke. Nous voulons t'applaudir par le nom de Und wir wollen Jésus-Christ. für dich applaudieren im Namen Jesus Christus. Gloire soit rendue à Jésus, Ehre soll allein Jesus seul vrai gegeben Dieu, werden, der einzig wahre le Créateur Gott. des cieux et de la terre. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Merci Seigneur pour ta parole. Danke Herr für dein Nous Wort. te remercions pour tout. Wir danken dir für alles. Bénis ceux qui nous suivent live. Segne die, die uns live Que ta verfolgen. grâce soit sur eux, Deine Gnade soll über sie comme ta sein. grâce soit sur nous. Und deine Gnade soll über uns Nous sein. t'honorons, nous te glorifions. Wir ehren dich und Parce que verherrlichen tu es dich, fidèle. weil du treu bist. Merci Seigneur. Nous voulons écouter ta parole. Wir wollen dein Wort Au hören. nom de Jésus. Im Namen Gloire Jesus. soit rendue à toi. Dir allein soll all die Ehre gegeben werden. Amen. Amen. Vous allez m'excuser un instant. Allez, Verzeiht mir bitte kurz. prenez place, merci. Und ihr könnt euch wieder hinsetzen. Danke. J'ai besoin un peu de l'eau. Voilà. Ok, maintenant c'est bon. Gloire à Dieu. Je vous salue au nom de Jésus. Sei der Herr. Ich grüße euch alle im Namen Jesus Je Christus. salue l'église aussi au nom de Jésus. Ich grüße die Gemeinde im Namen Ceux qui nous Jesus. suivent live, je vous salue au nom de Auch Jésus. die uns live verfolgen, ich grüße euch alle herzlich Que im Dieu vous Namen bénisse. Jesus. Der Herr segne euch Pour votre fidélité für eure Treue et surtout pour vos prières. und besonders für eure Gebete. Nous voulons aujourd'hui parler d'un thème important aussi, comme tous Heute les wollen autres. wir über ein sehr wichtiges Thema reden, wie wir es eigentlich immer tun. Je sais que Dieu est fidèle et bon. Ich weiß, der Herr ist treu und gut. Notre thème aujourd'hui, Unser Thema heute c'est Yahweh ist Yahweh Jireh. Jireh. Yahweh Yahweh Jireh. Jireh. Qui veut dire ceci, Das will sagen, l'Éternel der Herr pourvoira. sorgt. Dans l'Éternel Der Herr pourvoira. sorgt Je ne oder sais wird pas für si tu uns te sens sorgen. comment. Ich weiß nicht, wie du dich gerade Il y a quelque fühlst, chose qui se passe dans mon cœur. aber in meinem Herz passiert Quand gerade on me etwas. dit, Wenn man mir sagt, l'Éternel der Herr pourvoira. sorgt für mich oder savez ce wird que ça für veut mich dire? sorgen, wisst ihr, was das bedeutet? En ce moment maintenant que je me tiens, In diesem Moment, in dem ich mich gerade befinde. ça peut être que je ne vois pas ce que je dois voir. Es kann sein, dass ich gerade nicht das sehe, was ich sehen möchte. Ça peut être que je ne suis pas à la place où ce que je dois Oder dass ich être. mich an dem Ort befinde, an dem ich sein sollte. Peut-être la réalité me dit une autre chose. Oder die Realität zeigt mir etwas ganz Mais la anderes. vérité est aussi une autre chose. Aber die Wahrheit ist auch eine ganz andere Je ne vis Sache. pas ce que je croyais vivre. Ich lebe nicht das, was ich geglaubt hätte Mais zu vous savez ce qui erleben. est bien. Aber wisst ihr, was gut ist? Si l'Éternel pourvoira pour nous, Wenn der Herr für uns sorgt, ça veut dire la fin de cette das chose-là heißt, am Ende deiner Situation, sera que tu vas glorifier le nom de dass du Jésus. den Herrn verherrlichen À wirst. la fin de l'histoire, Am Ende der tu Geschichte vas glorifier le nom de wirst du den Jésus. Namen des Herrn Pourquoi verherrlichen. tu vas glorifier le nom de Jésus? Wieso wirst du seinen Namen C'est verherrlichen? simple. Es ist ganz C'est einfach. parce que Es ist, à la fin de ton weil am histoire, Ende deiner Jésus Geschichte gagne toujours. Jesus immer gewinnen je wird. vous entends pas. Amen. Jésus gagne toujours. Jesus gewinnt immer. Ça veut dire aussi, Das heißt Dieu auch, pourvoira à chacun de tes besoins Gott will für all deine Bedürfnisse car sorgen, il veille sur tous ses enfants. weil er wacht über all seine Kinder. Dieu est le Dieu qui pourvoit. Gott ist der Gott, der für uns sorgt. Pourvoir veut dire Das bedeutet, voir le besoin. er sieht unsere D'une Bedürfnisse, personne. die Bedürfnisse einer C'est le Person. seul
Er ist der qui Einzige, connaît tes besoins. der all deine Bedürfnisse Même ton kennt. mari Selbst dein ne connaît pas Ehepartner tes besoins. kennt nicht deine ganzen Même Bedürfnisse. ta femme Selbst deine ne Frau connaît pas tes besoins. kennt nicht all deine Bedürfnisse. Personne ne connaît tes besoins. Niemand kennt deine Si wahren profond Bedürfnisse. comme lui-même l'Éternel. So tiefgründig wie der Herr Si alleine. ce n'est pas lui, Wenn es nicht er ist, tu peux jamais kannst du niemals voir le cœur de quelqu'un. das Herz einer Person Mais wahrhaftig lui, il sehen. connaît tes soucis. Aber er kennt deine Sorgen. Et la seule chose qu'il veut, Und das Einzige, was er de möchte, te faire du bien. ist, dass er möchte dir Gutes tun. Alléluia. Amen. La seule chose que Dieu veut Das Einzige, was Gott möchte, aujourd'hui heute et pour l'avenir, und auch für deine te Zukunft, faire du bien. ist dir Gutes Dis à zu ton tun. voisin, Sag deinem Nachbar, Jéhovah Jireh. Jehova Jireh. Encore une fois, Noch Jéhovah einmal. Jireh. Jehova Jireh. Pour la troisième fois, Zum dritten Mal, Jéhovah Jireh. Jehova Jireh. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Genèse 22. 1. Mose 22. Je veux demander à notre média team de mettre tout d'abord cette image de montagne ici. Non, je ne sais pas. C'est Ich possible. werde einmal bitte das Mediateam um Hilfe bitten, mir das Bild zu zeigen, Si c'est possible. wenn es möglich ist. Voilà. Vous allez nous aider un peu pour rentrer dans le thème et bien montrer l'histoire. Weil Voilà. so wollen wir besser in das Thema gehen und die Geschichte Aujourd'hui, umso on va besser parler. verstehen. Il s'agit de cette montagne-là. Heute geht es um diesen Berg. Cette montagne qui est tellement importante. Dieser Berg, der so wichtig ist. C'est la montagne Das ist der Berg, qui se trouve à Marisha. der sich in Malcha befindet. Marisha, c'est une ville, Marisha ist eine Stadt un lieu justement à Jérusalem. in Jerusalem. En ce lieu-là, il y a beaucoup de choses qui s'est passées. Und an diesem Ort sind sehr viele Dinge passiert. Ouvrez vos Bibles, s'il vous plaît, la parole de Dieu, Genèse 22. Wir öffnen einmal bitte 1. De 1 à Mose 19. 22 und wir werden von Mais je vais 1 essayer d'expliquer pour gagner du temps, parce que bis si on lit, on va 19 perdre du temps. lesen. Aber das ist etwas länger, weil ich versuche, es selber zu Ah, erklären. vous voyez pourquoi c'est important d'être là. Und deswegen ist es wichtig, da zu sein. Écoutez, on revient sur la montagne, c'est important. Wir wollen jetzt nochmal bei dem Berg anfangen. Sehr Vous voyez la wichtig. montagne qu'on vous a montrée. Ihr seht ja alle dieses Bild, darauf ist ein Berg zu erkennen. Vous allez voir qu'il y a plusieurs montagnes, vous voyez? Und ihr werdet sehen, da sind mehrere Berge. Alors Abraham, Und Abraham, qui est le père de la foi, que der vous Vater connaissez, des Glaubens, den wir alle, aujourd'hui on va glaub parler ich, d'une histoire kennen. que tu connais. Heute werden wir auch eine Geschichte nochmal kennenlernen, die ihr alle kennt. Mais on va essayer de rentrer dans la révélation du pensée de Dieu par rapport à Abraham. Aber wir wollen nochmal die Offenbarung oder die Gedanken Gottes wissen über Abraham. Je veux que tu saches, cette histoire va t'aider à comprendre Und diese Geschichte wird dir verhelfen zu pourquoi verstehen, Abraham wieso est Abraham parti si loin même de sacrifier son fils. so weit gegangen ist, um seinen Sohn zu opfern. On est en 2023. Wir sind jetzt im Jahre Et il y a un frère que j'ai vu, il m'a 2023. écrit, il a dit, pasteur, 2022 n'est pas 2023. J'ai dit Amen. Und ein Bruder schrieb mir 2023 mag 2022. Je ne sais pas pourquoi il a nicht. écrit Ich ça, sagte mais j'ai dit, Amen. si on a le même pensée, j'ai dit Amen. Und ich sagte, ja, da haben wir wirklich denselben Gedanken. L'année passée n'est pas cette année. Das letzte Jahr ist nicht dieses neue Chaque Jahr. année, tu dois grandir In jedem Jahr musst du dans wachsen. savoir, In der dans la Erkenntnis, connaissance im Wissen et dans la communion avec Dieu und in deiner Gemeinschaft et mit surtout Gott. dans la relation avec Dieu. Und besonders in deiner Beziehung mit Si dem tu ne Herrn. grandis pas chaque année, Wenn du jedes Jahr nicht wächst, c'est que tu as un problème personnel. ist, dass du ein persönliches Problem hast. Il y a d'autres prières, tu vas rigoler, tu vas dire, mais comment est-ce que je pouvais prier comme ça? Wenn du zurückschaust, wirst du sagen, wie konnte ich diese Gebete Vous savez, damals beten? quand on boit du lait, c'est pas pareil quand on mange le steak. Wisst ihr, wenn man Milch trinkt und wenn man ein Steak trinkt, das kann man nicht vergleichen. Halleluja. Ein Steak ist, Entschuldigung. Ah là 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 là. Ok. Vous voyez ça, il y a plusieurs montagnes. Wir sehen hier mehrere Berge. Alors un jour, Und an einem Tag, Genèse 2, verset 1, 1. Mose Oui, 22, on peut ab Vers continuer. 1, après ces choses, Dieu mit Abraham à l'épreuve. Il lui dit, Abraham, et il répond, me voici. einige Zeit später stellte Gott Abraham auf die Probe. Abraham, rief er, ja Herr. Dieu dit, prends ton fils, ton unique, celui que tu aimes, Isaac, va-t'en au pays de Moria. Gehe mit deinem einzigen Sohn Isaac, den du so sehr liebst, in die Gegend von Moria. Et là, offre-le en holocauste sur l'un des montagnes que je te dirai, l'un des montagnes. Dort zeige ich dir einen Berg. Auf ihm sollst du deinen Sohn Isaac töten und als Opfer für mich verbrennen. C'est bizarre. Das ist doch komisch. Déjà, quand Dieu demande à Abraham, Als Gott Abraham darum bittet, sacrifie-moi ton unique fils, seinen einzigen Sohn zu ton opfern, fils unique. seinen einzigen Ça n'a pas de Sohn, rapport.
Das macht doch eigentlich gar keinen Parce qu'il Sinn. n'avait pas que ce fils-là. Weil er war doch nicht der einzige Sohn. Pourquoi Dieu était si précis? Wieso war Gott hier so ganz Il dit genau ton fils unique. und sagt, opfere mir deinen einzigen Sohn? Parce qu'il a prévu Weil er hatte que la geplant, descendance d'Abraham dass die Nachfahren von doit Abraham venir par rapport à ces fils-là. durch diesen Sohn kommen. Frères et sœurs, Meine lieben si Dieu Geschwister, planifie pour toi, wenn der Herr für dich plant, n'essaye pas de tricher. dann versuche nicht zu schummeln. N'essaye pas d'aller rapide que Dieu. Versuche nicht schneller zu sein als Gott N'essaye pas selber. d'être loin de Dieu. Versuche dich nicht von Gott zu Quand tu entfernen. prends des décisions, Wenn du eine Entscheidung ne triffst, prends pas des décisions sans Dieu. dann treffe keine Entscheidungen Il y ohne Gott. il y a quelque chose que j'aime. Es gibt eins, das ich sehr liebe. C'est pas que le monde est mauvais. Es ist nicht, dass die Welt böse C'est ist. les hommes qui sont Es sind mauvais. die Menschen, die böse C'est nos sind. cœurs qui sont Unsere mauvais. Herzen sind so böse. Nous, on est mauvais. Wir sind C'est böse. pas le monde. Nicht die Welt. Alléluia. Amen. Quand Dieu créait la terre, il Als disait Gott die Erde geschaffen hat, le ciel et la terre. Himmel und Erde Tout ce qu'il geschaffen faisait, hat, il dit c'était bon. alles, was er tut oder Mais getan hat, qui a war fait que gut. ce soit pas bon? Aber wer hat dazu gebracht, dass es nicht mehr gut ist? C'est nous-mêmes. Das waren wir selber. Alléluia. Amen. C'est nous-mêmes. Es waren wir Sinon, selber. Noé n'allait pas faire l'arche. Sonst hätte Noah niemals die Arche gebaut. C'est nous-mêmes. Es ist unsere Nous sommes à Schuld. la fin du temps. Wir sind in der C'est pour Endzeit. ça que cette prédication est Und importante. deswegen ist diese Predigt so wichtig für Nous uns. sommes à la fin du temps. Wir sind in der Endzeit. Dieu te demande ton fils. Und Gott bittet dich, ihm seinen Sohn zu C'est le geben. message que je vous ai ramené Das ist aujourd'hui. die Botschaft von On heute. parle de Jéhovah Jireh, mais ça ne sort pas sans que tu donnes ton Wir fils. sprechen von Jehova Jireh, aber das können wir nur aussprechen, wenn wir unseren Sohn geben, unseren einzigen Sohn Alors la geben. Bible dit quelque chose de profond. Die Bibel sagt etwas sehr Tiefgründiges. Quelque chose de très profond. Etwas sehr Tiefgründiges. Il dit ceci. Die Bibel Prends sagt, ton unique fils. oder der Herr sagt, nimm deinen Il avait des einzigen fils. Sohn. Er hatte Mais il a pris mehrere Söhne. unique, seulement le fils que Dieu avait donné comme promesse. Der Herr spricht von diesem einzigen Sohn, der versprochene Sohn von On est ihm. beaucoup des hommes. Wir sind mehrere Pourquoi Menschen. Dieu a choisi Jésus? Wieso wollte Gott nur allein Parce que Jesus? lui, il était le fils. Weil er der Sohn Mais war, le fils unique. aber der einzige Sohn. Amen. Tu peux avoir des enfants. Du kannst mehrere Kinder Mais il y a haben, une fils aber es gibt einen Sohn, unique. einen einzigen Sohn. Ça ne veut pas dire Abraham n'a pas aimé Ismaël, non. Das heißt nicht, dass Abraham Ismael nicht geliebt hat, Ça ne veut nein. pas dire Dieu a haï Ismaël, non. Und das heißt auch nicht, dass Gott Ismael gehasst Mais ce hat. n'était pas l'enfant de la Aber promesse. das war einfach nicht der versprochene Sohn. N'essaie jamais de dribbler. C'est ce que Abraham a fait avec Sarah. Est venue, il a dit, prends ma servante, ça va aller. Moi, je suis devenue vieille, je n'aurai pas d'enfant. Im Leben versuch niemals zu dribbeln, so wie Sarah es getan hat, zu Abraham gegangen ist und gesagt hat, siehe, ich habe kein Kind und ich werde so alt. Quand tu te tiens dans le chemin, Dieu te parle. Wenn du auf dem Weg stehst und der Herr zu dir N'essaie spricht, jamais de mettre tes imaginations plutôt par rapport à la pensée ou la vision que Dieu t'a montrée. dann versuch niemals deine eigenen Gedanken mit Gottes Vorstellung zu vermischen für dein Leben. Deuxièmement, Zweitens, ne regarde pas ce que les autres font, parce que toi, tu as une autre mission que Dieu t'a donné de faire. schau nicht auf das, was die anderen tun, weil du hast eine eigene Mission vom Herrn empfangen. Moi, je suis un prédicateur qui presse le salut. Ich bin ein Prediger, der die gute Je Botschaft suis un verkündet. prédicateur de l'espoir. Ich bin ein Prediger der C'est pour Hoffnung. cela que l'église s'appelle Jésus-Christ notre espoir. Deswegen heißt die Gemeinde Jesus Christus unsere Alors quand je Hoffnung. prêche, il faut sentir, tu sens et tu vois et tu écoutes que je te donne toujours l'espérance que c'est possible de faire tout avec Dieu. Und deswegen, wenn ich predige, hör zu und seh zu und denke mit, dass ich dir immer wieder diese Hoffnung kommuniziere, die ich dir geben sollte. Voilà. Alors, qu'est-ce qui s'est passé ici? Und was ist hier passiert? Abraham, Abraham, un jour, Dieu le réveille. der Herr wacht ihm auf Il parle avec lui. und er spricht zu ihm. Dieu parle avec Abraham, pardon. Gott spricht zu Abraham. Lui dit, me voici. Er sagt, Donne-moi hier ton bin ich fils. und gib mir deinen Sohn, sagt der Mais Herr darauf. il ne demande pas n'importe qui. Aber er wollte nicht Son fils irgendwen. qu'il a eu vraiment un âge incroyable. Er wollte diesen Sohn, den er in so einem späten Alter bekommen hat. Dieu ne peut jamais te demander quelque chose qui te fait pas mal. Gott kann dir niemals etwas fragen, ihn zu geben, was Il y a dir des nicht gens ici, wehtut. jeûner c'est catastrophique, mais il y a d'autres gens, même sans jeûne, ils ne mangent pas, ils mangent toujours le soir. Donc ça ne fait rien de jeûner ou de ne pas jeûner. Es gibt für einige ist das Fasten gar nicht schwer, weil sie sogar nicht mal regelmäßig essen. Mais il y a des gens ici, quand tu vas dire jeûner, il est bloqué, il dit, Seigneur, pourquoi ça? Aber es gibt einige, wenn man ihnen sagt zu fasten, die haben wirklich Angst, sagen, Herr, wieso muss ich das tun? Weil es für sie schwer ist.
Alléluia. Amen. Donc chacun a son Isaac. Das heißt, jeder hat seinen Isaac. Chacun a des difficultés. Jeder hat seine Chacun Schwierigkeiten. rentre à l'église avec de forces et de faiblesses. Jeder kam in die Gemeinde mit Stärken und On n'est Schwächen. pas venu pour se regarder, nous tous, parce que chacun a sa façon comment Dieu va l'élever. Wir sind nicht hier, um uns einander zu beobachten, weil jeder hat seine eigene Art, wie C'est der pour Herr ihn cela, sois erheben content möchte. si Dieu élève quelqu'un. Sois content parce que ton temps va arriver. Deswegen erfreue dich darüber, wenn der Herr eine Person erhebt. Das heißt, deine Zeit wird auch bald kommen. Si tu vois quelqu'un, Dieu le donne Isaac. Wenn du siehst, der Herr gibt Toi, einer tu as Person encore, seinen Isaac tu es dans l'état, tu n'as pas encore Isaac. und du hast deinen Isaac noch nicht, Commence pas à crier. dann fang auch nicht an zu Parce que lui, schreien. quand on va le dire, va tuer Isaac, toi tu le sauras. Weil wenn man ihn Tu sagt, pourras. töte jetzt diesen Isaac, hättest du es geschafft, diesen Isaac zu töten. C'est facile de lire. Hein? Es ist einfach, Dinge zu Mais quand tu rentres lesen. dans l'histoire, Aber wenn du noch in die Tiefe der tu Geschichte te rends compte, gehst, my God. wirst du bemerken, oh Comme mon je dis, Dieu. my God, my hair. Amen. Mon Dieu, mon Seigneur. C'est impossible. Das ist doch unmöglich, das zu tun. Je dis sincère, moi j'ai mon fils Asaël, Ich bin ganz ehrlich, ich habe meinen Sohn Asael, mon premier-né. mein Erstgeborener, Dieu me dit, prends-lui. und der Herr sagt mir, nimm Ramène-le à ihn l'Holocauste. und bringe mir ihn als Opfer dar. Il dit non, tu le prends, tu le ramènes comment dire, tu vas le ramener aux montagnes de Stolberg, tout en haut. Und er sagt zu mir, bring ihn auf einen Berg in Stolberg, ganz weit oben, und opfere ihn dort. Je crois qu'on sera les premiers ici. Ich glaube, wir werden die Esprit de Ersten mort, hier. sors Geist de ma des famille. Todes, verjage dich aus meiner Familie. Amen. Alléluia. Amen. Ah, mais c'était cette épreuve importante. Aber das war so eine wichtige Et Prüfung. si Abraham n'allait pas faire ça, vous et moi, Und wenn Abraham dies nicht getan merci. hätte, du Nous und tous ich, ensemble ici, wir alle hier on ne peut gemeinsam, jamais arriver à cette étape-là, hätten niemals diese Etappe erreichen, in der à wir uns devenir des befinden, chrétiens que nous sommes Christen aujourd'hui. zu werden, die wir heute sind. C'est à cause aussi de cet homme Abraham. Nur allein wegen Abraham. Il Er ist a auch respecté. einer der Gründe. Er hat es Regardez ce qui se respektiert. passe. Hört zu, was Il se réveille, passiert. Dieu dit va. Der Herr sagt, geh. Il dit ok, ça va. Er sagt, okay. Alors ce qui se passe, c'est quoi? Und was passiert jetzt? À Morija, In Moria, c'était de coutume que les gens partaient faire des sacrifices à Holocauste. das war damals eine, Sacrifices aux montagnes, à la das war montagne. damals eine Tradition, dort dem Herrn Opfer zu geben. On sacrifiait, Man hat dort pas seulement geopfert. des animaux, parfois des hommes. Nicht nur Tiere, aber oftmals auch Donc, Menschen. c'était pas pour rien qu'il est parti là-bas. Das heißt, er war nicht einfach so auf diesem Et Berg. Dieu l'a fait déplacer. Und der Herr hat ihn Der Herr versetzt, danke. Il a déplacé Er hat ihn versetzt. lorsqu'il était pour aller jusque-là, lorsqu'il y avait ce montagne Von da, à wo er Jérusalem. war, bis zu diesem Berg La Moria. Bible dit, Die Bibel ça sagt, fait 3 jours. 3 Tage lang. Donc 3 jours, 3 Tage lang tu vois Abraham siehst du Abraham avec son mit fils seinem le Sohn. tenir dans la main, Die halten sich an der Hand qui fest. marche Und premier sie jour, gehen am et ersten après Tag. premier jour, Nach dem ersten il Tag ramène ses 2 serviteurs. bringt er noch weitere Diener, Après, 2 il dit à ses 2 Diener. serviteurs, Und danach sagt er seinen restez Dienern, ici. bleibt hier. Moi et mon fils. Mein Sohn und Je suis ich. sûr qu'ils ont posé la question. Ich denke mir, sie haben auf Nous, on Fragen reste gestellt. pourquoi? Wieso bleiben wir jetzt Je hier? crois qu'il a dit à ses serviteurs, Ich denke, er hat ihnen dann vous geantwortet. deux, vous restez ici. Ihr beide, ihr bleibt Parce que hier. les deux vont faire une image de quelqu'un important. Vous allez Weil écouter ça. die tantôt. beiden werden später ein sehr wichtiges Bild Ces deux-là zeigen. vont Die faire l'image beiden du Nouveau et de l'Ancien Testament. werden das Bild sein vom Alten und vom Neuen Testament. Ils restent en bas. Sie bleiben erstmal Parce que unten, la parole weil das a une Wort base clé de la parole qui commence en bas pour grandir. braucht eine Basis, was der Boden ist, um zu wachsen. Et ces deux personnes Und diese 2 qui seront Personen, en bas sie waren erstmal am Boden des Ces deux Berges. personnes Diese 2 devaient tout Personen d'abord rester. sollten erstmal unten Abraham bleiben. prend son fils Und Isaac. Abraham nimmt seinen Sohn Isaac Il monte avec Isaac. Regardez-moi. und sie Il steigen. monte avec Isaac. Sie steigen gemeinsam auf En den montant Berg. avec Isaac, Und während sie steigen, il dit, avant qu'il monte, pardon, oder bevor sie so il dit à ses gestiegen sind, serviteurs, sagt er seinen Dienern, moi et mon fils, mein Sohn und nous ich, allons aller adorer. wir werden den Herrn La anbeten gehen. première fois que le mot adoration est ici. Das ist das erste Mal, wo wir das Wort Anbetung in der Et la Bibel hören. première fois, le mot amour dans la Bible est écrit aussi dans le même verset, Und dans auch le même Liebe chapitre. ist in diesem selben Kapitel zum ersten Mal genannt worden. Parce que Dieu dit, Weil Gott tu me sagt, donnes ton fils unique que tu aimes. du gibst mir deinen einzigen Sohn, den du so sehr liebst. Avant, on n'a jamais
mentionné le nom aimé. Jamais. Wo Vous hat man pouvez noch lire, nie cherchez. in der Bibel über die Liebe gesprochen? Donc vous voyez ce cas, ce chose qui s'est fait sur ce montagne est tellement important pour nous les chrétiens. Deswegen ist das, was auf diesem Berg passiert ist, so wichtig für uns Christen. Premièrement, il y a Erstens, ce qu'on appelle l'amour de die son Liebe, fils. die Liebe zu seinem Sohn. Il a pris son fils. Er hat seinen Sohn Mais il est dit, genommen, aber er nous sagt, allons les adorer. wir werden den Herrn anbeten. Les amoureux Die qui Verliebten sont prêts à adorer, sind bereit prêts à anzubeten, offrir, bereit zu ne meurent opfern jamais. und sie werden nicht sterben. Amen. Pas compris. Ceux qui comprennent live, soyez bénis. Vous comprenez Die, die bien. es Ici, ils ne verstehen, comprennent pas seid encore. gesegnet. Je Ich glaub, répète. ihr im Live versteht es sogar mehr als die Leute hier Un vor homme Ort. qui est rempli d'amour. Vous Eine aimez Person, quand die j'écris, hein? Je gefüllt suis ist là, mit je suis en Liebe. bas, c'est pas bon. Ich glaube, ihr mögt es Je mehr, wenn ich descends. schreie, aber heute will ich ein L'amour. bisschen ruhiger sein. Je dis bien, l'amour. Die Liebe Avec cette unité in dieser de la Gemeinschaft und personne entre Einheit père et fils. zwischen Vater und Sohn. Il part Sie gehen avec cet amour-là, mit dieser Liebe avec le zueinander, sacrifice, mit diesem Opfer, avec l'adoration. mit der Il Anbetung. monte en haut pour aller voir Dieu. Und sie steigen auf den Des Berg, hommes um den comme Herrn ça, zu sehen. Solche Des Menschen, chrétiens comme ça Christen dieser ne Art, meurent jamais. werden niemals sterben. Donc Amen. quand Abraham montait, Das ist Abraham auf dem Berg il savait gestiegen de ist. sa tête, Er wusste in seinem ce Kopf, garçon dieser ne va Junge jamais mourir. wird niemals sterben. Que je vous prouve? Soll ich euch das Hébreu, beweisen? Hébreu. Wir wollen das in Hebräer Hébreu 11, nachlesen. verset 19. Hebräer Regardez, 11, 19. c'est simple. Das ist La ganz Bible simpel. est claire dans tout ce qu'il dit. Die Bibel ist ganz klar in allem, was sie uns sagt. Et si vous lisez la Bible, il faut être profond dans ce que vous comprenez. Und wenn ihr die Bibel liest, dann geht auch in die Tiefe. Qu'est-ce qu'il dit? Was sagt die Bibel Moi uns aussi, je vais dort? ouvrir. Je vais ouvrir ma Bible aussi. Hébreu 11, verset 19. Hebräer 11, Vers 19. Il dit ceci. Die Bibel sagt uns dort, Il pensait que Dieu est puissant, même pour ressusciter les morts. Aussi, il retrouva son fils, ce qui est une préfiguration. er zählte darauf, dass Gott imstande ist, auch aus dem Toten aufzuerwecken, weshalb er ihn auch als ein Gleichnis wieder erhielt. Je retourne verset 17 pour avoir l'éclairage, pour que Wir vous wollen compreniez bien. nochmal Vers 17 lesen, um es C'est noch par la genauer zu foi qu'Abraham verstehen. offrit Isaac. Durch den Glauben brachte Abraham den Isaak dar. Lorsqu'il fut mis à l'épreuve Als er geprüft wurde et qu'il offrit son fils unique, lui qui avait reçu les promesses, und opferte den Eingeborenen, er, der die Verheißung et, empfangen hatte, et à qui il avait été dit, en Isaac tu auras une postérité appelée de ton nom. zu dem gesagt worden war, in Isaak soll dir ein Same berufen Alors werden. il pensait que Dieu est puissant, Er zählte darauf, même pour ressusciter les morts. dass Gott imstande ist, auch aus Aussi dem il Toten retrouva son fils, ce qui est une préfiguration. aufzuerwecken, weshalb er ihn auch als ein Gleichnis wieder erhielt. Donc Abraham, comme il partait, Das heißt, Abraham, als er il savait gegangen même ist, si je tuais Isaac, er wusste, auch wenn ich Abraham töten Dieu werde, doit ressusciter mon fils. der Herr muss meinen Sohn wieder Parce auferwecken, qu'il a donné une promesse. weil er ein Versprechen Il a gegeben fait hatte. une promesse. Er hat ihm ein Donc Versprechen gegeben. quand Abraham a pris son Das fils, heißt, Abraham seinen Sohn genommen le hat. premier jour ils sont Die partis, sind gegangen. ils ont laissé les Sie serviteurs. haben erstmal im Le ersten Schritt die deuxième Diener jour, dagelassen. Am zweiten Il est Tag avec son fils. ist er immer noch mit Au seinem deuxième Sohn auf jour, dem Weg. le fils le demande. Und der Sohn fragt ihn dann Mais nach nous einer Zeit, montons. On est en train de monter. wir steigen jetzt hier die ganze Et je Zeit. vois, il y a le bois. Und ich sehe, wir haben Ils auront Holz, aussi le feu. wir Mais- können damit Feuer machen. Où est Aber l'Holocauste? wo ist das Opfer, fragt er ihn. Mais on monte pour aller où? Wir steigen, was wollen wir dort Frères et tun? sœurs, Meine on lieben ne rentre pas dans Geschwister, une église, tu ne sais pas où est-ce que vous allez monter pour finir. du kannst niemals in eine Gemeinde reingehen, wo du nicht mal weißt, wo es hingeht. On rentre dans une église, tu as la révélation de cette assemblée, la vision de cette assemblée, et tu pars avec eux. Man geht in eine Gemeinde mit Offenbarung, Verständnis der Vision und mit Tu ihnen ne gemeinsam zu gehen und zu On ne steigen. rentre pas dans une église parce qu'on prêche bien, il y a le miracle, il y a les trucs. Ça n'intéresse pas Dieu. Man tritt an einer Gemeinde nicht bei, weil da wundervolle Dinge passiert, eine gute Predigt bonne oder Wunder Église. getan werden. Nein, das interessiert den Herrn nicht. Une bonne église, Eine gute il y a Gemeinde, l'amour, da gibt es die Liebe, l'esprit de da ist sacrifice. das Opfer, das Et gleiche troisièmement, Opfer da. l'adoration. Und drittens die Anbetung. Alléluia. Amen. C'est ce qui fait Das
la force macht die Kraft d'une église. einer Gemeinde Et c'est aus. comme ça que vous pouvez monter ensemble. Und so könnt ihr gemeinsam Et il prend son steigen. fils au deuxième jour. Und am zweiten Tag nimmt seinen Sohn. Le fils pose des questions. Der Sohn stellt ihm On Fragen. monte pour faire quoi? Er sagt, wir steigen auf den Berg, was Jusqu'à sollen wir présent. tun? Bis jetzt, Depuis qu'on a quitté la maison, seit wir unser Zuhause jusqu'ici, verlassen haben, bis je ne hierher, vois rien. sehe ich gar Il y a nichts. un temps, Pierre demande à Jésus, Es gibt eine Zeit, wo Petrus Jesus jusqu'ici fragt, on est avec toi. bis hier sind wir mit Ah, dir mon gewesen. frère, Aber tu mein dois nous Bruder, expliquer on va gagner quoi dans cette was histoire. werden wir gewinnen, indem wir dir folgen? Il y a toujours un temps. Es gibt immer Tu eine dois te Zeit, poser des wo questions. du dir Fragen Le stellst. fils, il pose des questions. Der Sohn stellt Et le Fragen. père donne la Und der réponse. Vater antwortet Le ihm. fils est dans le présent. Der Vater ist in der Pardon, Präsenz. le père est dans le présent. Der Vater ist gerade in der Le Gegenwart. fils est dans le futur. Der Sohn ist in der Zukunft. Alors celui qui est dans le présent, Und dieser, der in der il Gegenwart reconnaît ist, la révélation de demain. er erkennt die Offenbarung C'est des lui qui est morgigen dans le Tages. demain. Dieser, der in der Aura un Zukunft peu de ist, difficulté pour savoir ce qui sera demain. wird Schwierigkeiten zu wissen, was kommt nach mir. C'est pour cela c'est important. Deswegen ist es wichtig, Un enfant de Dieu d'avoir un père ou une femme spirituelle Als qui ein- aide son ministère. als ein Kind Gottes einen geistlichen Vater oder eine Mutter zu haben, die ihm hilft in seinem Dienst, in seinem Weg. Le fils était prêt, Der Sohn war bereit. mais le problème, Aber das il ne Problem savait pas de quoi il war, s'agit. er wusste gar nicht, worum es geht. Le pauvre, Der Arme. il sait de rien. Er wusste Or que von c'est lui le nichts. sacrifice. Obwohl er sollte doch geopfert werden. Et je suis sûr, même avant de partir, Abraham n'a pas dit à Sarah, parce que sinon Sarah, Und ich bin mir ganz sicher, Abraham hat Sarah über die Situation gar nicht informiert, weil ihre Reaktion wäre schlimm gewesen. alléluia, Amen. on n'allait pas voir ça. Sonst hätten wir das gar nicht gelesen, Regarde was ce dort qu'il passiert dit à ist son auf dem fils. Berg. Hör zu, was er deinem Sohn Il dit, mon antwortet. fils, Er sagt, mein j'aime Sohn, bien cette parole. und ich liebe es, Il was dit, er mon hier fils, sagt. Er sagt, mein Ne Sohn, t'inquiète de rien. mache dir keine Sorgen. Il dit, mon fils. Er sagt, mein Sohn, Alors c'est en verset 7. das ist im Vers Genèse 22, 7. 1. Mose 22, 7. Le fils dit à son père, et il répondit, me voici, mon fils. Isaac reprit, voici le feu et le bois, mais où est l'agneau pour l'holocauste? Vater, fragte Isaac, ja, mein Sohn, Feuer und Holz haben wir, aber wo ist das Lamm für das Opfer? Il dit ceci, Er sagt, mais où est... il dit, Abraham répondit, verset 8, mon fils, Dieu se pourvoira lui-même de l'agneau. Vers 8, Gott wird schon dafür sorgen, mein Sohn. Il pourvoira pour lui-même de l'agneau pour l'holocauste et il marchera tous deux ensemble. Und sie gingen schweigend weiter. Wow. Amen. Lui-même va pouvoir. Er selber wird darum Vous savez, sorgen. quand vous êtes dans la maison de Dieu, Wisst ihr, wenn ihr im Haus des Herrn quand vous êtes seid, des chrétiens, wenn ihr Christen même seid, dans vos familles, selbst in eurer sache une Familie, seule chose. ihr sollt eins Dieu va wissen, toujours pourvoir pour tes besoins. der Herr wird immer für eure Bedürfnisse sorgen. Dieu ne peut jamais vous laisser seul. Gott kann euch niemals verlassen. Il va pourvoir pour vos besoins. Er wird immer für eure Ne Bedürfnisse crois sorgen. pas qu'il a oublié que tu pleures. Glaube nicht, er hat vergessen, dass du Ne crois weinst. pas que même si tu chantes et si tu prêches et tu es là, tu glorifies le Seigneur même si tu ne suis live. Ne crois pas parce que tout ce que tu fais là, qu'il ne connaît pas tes soucis, il le connaît très bien. Glaube nicht, egal welchen Dienst du tust oder wenn du nur im Volk bist, dass der Herr dich nicht sieht, dass er deine Sorgen und Probleme nicht sieht. Er sieht sie. Mais la situation ici était une autre. Aber die Situation hier war ganz anders. Ici en ces lieux, Hier, in dieser il fallait que Situation, Dieu lui-même vienne pourvoir. musste Gott selber für diese Alors, sorgen. le deuxième jour, Am zweiten le fils Tag, pose cette question. der Sohn hat diese Frage Il y a gestellt, le die wir bois. gelesen haben. Ich sehe hier, Il wir y a haben le Holz, feu. wir haben Feuer, Mais je ne vois sinon rien. aber ich sehe kein Lamm, ich sehe Il ne kein faut pas avoir Opfer. peur. Habe keine Angst. Tout est prévu. Alles ist schon geplant. Dieu pourvoira. Der Herr wird für uns sorgen. Je veux dire à quelqu'un, Dieu va pouvoir cette année 2023 pour ta vie. Ich will einer Person sagen, der Herr wird 2023 für dein Leben sorgen. Alléluia. Amen. Alors en montant, regardez ce qui se passe Und maintenant. während sie stiegen, hört zu, was passiert. Au troisième jour, Am dritten Tag, ils arrivent maintenant à sie côté. kommen jetzt an. Sie sind Écoutez, näher 3 an jours, diesem c'est pas Berg facile. Moria. 3 jours marcher. 3 Tage zu gehen, ist nicht einfach. Peut-être vous écoutez cette histoire, on dirait c'est rien. Wir Monte, lesen monte.
On va te voir oftmals si diese tu vas monter Geschichte und combien de denken, jours. ja, sie sind halt 3 Tage gegangen, aber steige du mal 3 Tage einen Berg hoch. Tu ne peux jamais arriver quelque part sans même avoir des petites douleurs. Quand on prie, quand on prend le temps de jeûner, tout ça, il y a des douleurs qui se font. Tu dois avoir des douleurs. Du kannst niemals irgendwo ankommen, ohne einen Schmerz zu verspüren. Wenn du fastest oder wenn du im Gebet bist, du musst einen Schmerz On in a dir des chrétiens verspüren. fatigués, lembele, lembele, tellement fatigués. Heute haben wir Christen, die so müde und so lasch Il veut sind. que Dieu vienne, envoie tout. Donc lui, il est dans son lit. Dieu envoie tout, il prend et puis dit Amen, merci Seigneur. Das heißt, die sind auf ihren Betten und sie erwarten, dass der Herr von oben kommt und ihnen alles in die Hände legt und sagen, Dieu danke n'a Herr. jamais béni les fainéants. Der Herr Jamais. niemals, wirklich niemals faul Jamais, regarde ta gesegnet. Bible, jamais. Niemals, lies deine Bibel. Un fainéant pour faire quoi avec lui? Du bist faul, was soll der Herr mit dir tun? Alléluia. Amen. Dieu n'est pas Dieu de fainéants. Der Herr ist kein Gott der Quand tu laisses cette Faulen. salle, je veux que tu rentres à la maison, tu dis je suis un combattant, je suis fort, un enfant de Dieu puissant. Ich will, dass wenn du diese Gemeinde verlässt, dass du dir sagst, ich bin stark, ich bin ein Krieger des Herrn, ich bin ein Kind Gottes Et und l'or stark. et l'argent de cette terre t'appartiennent. Und Silber und Gold dieser Erde gehören C'est toi qui dir. dois les prendre. Du musst es dir aber nehmen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Nous voulons une vie chrétienne Wir wollen ein christliches Leben, remplie de millionnaires et de milliardaires. gefüllt mit Millionären und Pas pour Milliardären. montrer qu'ils ont l'argent, Nicht um zu zeigen, dass mais wir pour Geld haben, démontrer que Jésus est vivant. aber um zu zeigen, dass Jesus Christus lebendig Et que ist. si on veut faire quoi que ce soit, Damit wir, egal was wir hier auf Erden des tun séminaires wollen, ou quoi que ce soit, Seminare und all das für den on a Herrn, des hommes qui vont donner comme ça l'argent sans même penser à quelque chose. wir Menschen haben, die Geld geben können, ohne Je crois qu'il y a un Hintergedanken. Dieu qui peut nous donner une salle sans qu'on puisse prendre le crédit à la banque. Ich Oui! glaube an einen Gott, der uns eine Halle geben kann, répète ohne bien, dass wir um einen Kredit oui. bitten. Und ich wiederhole, Dis à ton ja. voisin, oui! Ich glaube daran. Sage deinem Oui. Nachbar, ja. Ich glaube Oui. daran. Sag ihm ja. Yes, yes! Yes, yes! Il le fera! Er wird es tun. Amen. Alléluia! Amen. Alléluia! Amen. Nous parlons de quelqu'un qui est, on l'appelle le père de la foi. Wir sprechen hier von dem Vater des Il Glaubens. n'y a rien de mieux que la foi, Es gibt écoutez-moi nichts bien. Besseres als den Glauben. Hört mir On zu. ne te fait pas descendre à cause de ta vie passée. Man soll dich nicht runtermachen aufgrund deiner Vergangenheit. Jamais! Quand Niemals. tu es chrétien, Wenn du ein Christ on dit bist, celui qui est en Christ. und sagt dieser, der in Christus Toutes choses ist, deviennent nouvelles. alles wird neu. Mais tout, Alles. l'homme ancien est crucifié. Der alte Mensch ist gekreuzigt. Ce que tu connaissais, il est crucifié. Dieser, den du kanntest, er ist jetzt Le gekreuzigt. voleur que tu as connu, il est crucifié. Der Dieb, den du kanntest, er ist jetzt Le gekreuzigt. menteur que tu connaissais, il est crucifié. Der Lügner, den du kanntest, er ist jetzt Mais maintenant, gekreuzigt. Dieu a besoin de toi. Aber jetzt brauchst du, C'est Gott pour cela que braucht Dieu dich. cherche Deswegen sucht les der vrais Herr adorateurs die wahren qui Anbeter, l'adoreront die ihn en anbeten esprit werden, in Geist et en vérité. und in Wahrheit. Alléluia. Amen. Et Isaac, Abraham et Isaac, Und Isaac und Abraham, troisième jour, ils montent. am 3. Tag immer noch On auf ihrer arrive en ces Reise. lieux. Und sie kommen jetzt Je crois an même dem Abraham Ort. lui-même, il se pose la question. Und ich denke, Abraham war jetzt auch in seinen eigenen Gedanken vertieft. Seigneur, Herr, tiens-moi fort. halte mich bitte fest. Il commence à construire l'autel. Er fängt an, wirklich diese Opferstelle vorzubereiten. Il prépare tout. Er hat alles Il vorbereitet. prend les bois, il met. Er nimmt das Holz, er setzt es Il drauf. regarde son fils. Er schaut seinen Sohn an. Er atmet noch mal kurz Et puis ein. il dit à son fils, Er sagt seinem Sohn, tu vois tout ce que j'ai préparé ici, alles, was ich hier vorbereitet c'est habe, toi l'Holocauste. du bist das Opfer. Ma question était toujours jusqu'à aujourd'hui. Meine Frage bis heute ist immer noch, Pourquoi Isaac n'a pas fui? wieso ist Isaac nicht abgehauen? Isaac, c'est l'image de Jésus. Isaac ist das Bild von Jesus. Il a accepté Er hat es de akzeptiert, prendre notre charge. unsere Last zu nehmen. Il a accepté. Er hat akzeptiert. Et nous avons un père Und wir haben einen qui Vater. s'appelle Sein Abraham. Name ist On Abraham. n'appelle pas pour rien le père de la foi, Man nennt nicht umsonst den Vater des le père de Glaubens. multitude. Der Vater einer Menge. Parce qu'on avait un Adam qui a échoué. Weil wir haben einen Adam gehabt, der Maintenant, gescheitert on a un ist. Abraham, un homme de foi. Jetzt haben wir einen Abraham, einen Mann des Après, Glaubens. on a eu le vrai Adam qui s'appelle Jésus. Und dann noch den wahren Adam, der Mais Jesus Isaac, ist. c'était l'image de Jésus. Aber Isaac war das Bild von Écoutez ce Jesus. qui se passe. Hör zu, was Il le prend, passiert. il est en train de le lier. La Bible dit ça. Die Bibel erzählt ganz genau davon. Verset 9. In Vers 9, Lorsqu'il fut arrivé, verset 9, lorsqu'il fut arrivé que Dieu lui avait dit, Abraham y éleva un autel et rangea le bois. Il lia son fils Isaac et le mit sur l'autel par-dessus le bois. als sie die Stelle erreichen, die Gott angegeben hatte,
errichtete Abraham aus Steinen ein Altar und schichtete das Brandholz dar. Er fesselte Isaak und legte ihn oben auf den Holzstoß. Ça, c'est fort, hein? Das ist doch sehr stark, oder? Il finit tout, il le met et puis il met encore le bois sur son fils. Er hat alles vorbereitet, seinen Sohn draufgelegt und dann nochmal Holz auf ihn Le fils gelegt. dedans, il se dit, Seigneur, Und der Sohn in sich denkt sich, Herr, tu es le Dieu de mon père. du bist doch der Gott meines Mais Vaters. pour l'instant, Aber in diesem j'ai un Moment problème sérieux. habe ich ein ernsthaftes Problem. J'ai un problème sérieux. Ich habe ein ernsthaftes J'ai un Problem. problème très sérieux. Ich habe ein sehr ernsthaftes Problem. Vraiment sérieux. Sehr Il großes se pose Problem. beaucoup de questions. Und er stellt sich sehr viele Fragen. Pourquoi il se pose ces questions-là? Wieso stellt er sich diese Fragen? Parce qu'il se dit, Weil er sagt sich, mais maintenant si je meurs, jetzt wenn ich sterbe, qui sera l'héritier? wer wird jetzt der Erbe meines Qui Vaters fera sein? quoi? Wer wird für ihn sorgen? Et Abraham, Und Abraham, en ce moment-là, il se met prêt. in diesem Moment, er ist bereit. Il dit, je le tue, Er sagt, ich werde ihn töten après je vais allumer le feu. und danach werde ich ihn Écoutez-moi verbrennen. bien, on a dit qu'ils ont ramené le feu et le bois. Ja, sie hatten Holz und Feuer dabei, Pourquoi on n'a jamais nommé le feu quand ils étaient à l'hôtel? On n'a jamais parlé de feu. aber plötzlich an der Stelle wird nicht mehr vom Feuer Il n'y avait gesprochen. que le bois Es wird nur vom et il n'y Holz avait que gesprochen Isaac. und nur von Isaac. Troisièmement, Drittens, le couteau. von einem Messer. Ah, ça n'a pas de relation. Das passt doch alles Parce gar que nicht. où est le oder? feu maintenant? Weil wo ist jetzt plötzlich das Il y a le Feuer bois, geblieben? Wir il y haben a das Isaac, Holz, wir haben Et il y Isaac a le couteau. und wir haben das Alors, Messer. Abraham se met prêt, il dit, je veux maintenant. Und Abraham war jetzt Est-ce wirklich que vous avez bereit. l'image Habt ihr dieses médiatique? Bild vor Augen? Vous avez oder l'image? Negativ könnt ihr uns Il helfen voulait mit le dem tuer. Bild, wie er seinen Sohn töten Il était wollte. prêt de le tuer. Er war wirklich bereit, es Il zu dit, je suis tun. prêt. Er sagt, ich bin bereit. Je veux le tuer. Ich werde ihn Ils töten. verront, ils verront. Und sie werden Je sehen. veux le tuer. Ich werde es Ils étaient tun. prêts à faire ça. Er war wirklich bereit und Peut-être qu'on n'a Isaac pas auch. l'image, c'est pas grave. Il voulait le tuer. Sie waren wirklich Alors bereit. il prend son couteau. Und er nimmt jetzt das Il dit, je Messer veux Abraham, mettre ça sur lui. und er sagt, ich werde ihn jetzt erstechen. Alors quand tu prends le couteau, Und während er la das Bible Messer dit, nahm, sagt uns en die même Bibel, instant qu'il veut tuer son im fils, selben Moment, wo er il y a das l'ange de durchziehen l'Éternel qui wollte, descend. kam ein Engel des Herrn, Il descend. er kam herab Il dit, arrête. und er sagt, hör auf. Pourquoi arrête? Wieso soll er aufhören? Alléluia. Amen. Pourquoi il dit arrête? Wieso sollte er jetzt plötzlich Il a aufhören? compris Er hat que verstanden, Abraham était obéissant. Abraham ist gehorsam. L'adoration ne marche jamais avec des hommes qui ne sont pas obéissants. Die Anbetung funktioniert niemals mit Menschen, die nicht gehorsam Tu ne sind. peux pas être bien dans ta maison de tes parents si tu n'es pas obéissant. Du kannst kein gutes Verhältnis mit deinen Eltern zu Hause haben, wenn du nicht gehorsam bist. Ça ne fonctionne pas. Das wird niemals Quand on est funktionieren. enfant, on reste enfant. Wenn man ein Kind ist, bleibt man ein C'est Kind. pour cela les parents. Deswegen auch an die Soyez des Eltern. bons parents. Seid gute Eltern. Soyez des parents qui craignent Dieu. Seid Eltern, die den Herrn Soyez des fürchten. parents qui respectent la parole. Seid Eltern, die das Wort Soyez des respektieren. parents qui sont modèles. Seid Eltern, die ein Vorbild Des sind. modèles. Ein Vorbild. Pas le papa, la maman, plutôt la mère qui boit matin, midi, soir Nicht die Mutter, die sich wirklich tagtäglich betrinkt de l'alcool et croit que ses enfants vont être mieux. Jamais, ça ne und dadurch fonctionne pas. denkt, dass die Kinder in Zukunft besser werden würden. Nein, das wird niemals so klappen. Papa, maman qui injure ses enfants, ça ne fonctionne pas. Eltern, die leider Gottes ihre Kinder beleidigen, das wird nicht funktionieren. L'enfant est là parce qu'il doit être éduqué. Ein Kind ist doch da und braucht Et la Erziehung. Bible dit notre éducation doit être selon la parole de Und die Dieu. Bibel sagt uns, wir sollten unsere Kinder gemäß des Wortes erziehen. Est-ce que vous comprenez ça? Versteht ihr das? Si on a cette société qui est cassée, Wir sehen heute die Gesellschaft an, die Brisé. sehr kaputt ist, gebrochen ist. on a une société avec des jeunes impolis. Eine Gesellschaft mit Jugendlichen, die leider sehr unhöflich und Très respektlos impoli. sind. Sehr Ils parlent respektlos. avec un homme adulte qui peut être son père, on dirait que c'est son copain. Sie sprechen mit älteren Personen, die ihre Eltern sein könnten, Non, sehr non, non, unhöflich, non. als ob es ihre Je Freunde ne vous wären. parle pas tradition africaine, non, c'est tradition biblique. Ich spreche da nicht von der schwarzen Tradition, nein, es ist eine biblische, Afrikanische, ja, ja. Entschuldigung, afrikanische Tradition. Sondern von der Halleluja. biblischen Tradition. Non, Sorry. c'est la tradition de la parole. Das ist die Tradition des Wortes. Tradition de la parole. Die Tradition des Wortes. Respecter les parents, c'est important. Die Eltern zu respektieren ist sehr wichtig. Je répète, c'est important. Ich wiederhole, es ist sehr C'est la wichtig. seule parole Das ist das einzige qui a la Wort, promesse pour que tu vives longtemps sur la das terre. eine Versprechung dahinter hat, damit du ein langes Leben hier auf Erden hast. C'est important. Und das ist sehr wichtig. Aime que ta mère te bénisse ou ton père te dise, sois béni ma fille. Liebe es, dass deine Mon Eltern fils. dich segnen und sagen, sei gesegnet, mein Sohn oder meine Tochter. Alors Isaac était là, je reviens pour Wir finir. gehen zurück zur Geschichte, um diese auch zu beenden.
Il était là sur place. Und Isaac war jetzt auf dieser Mais Opferstelle. quand l'ange est descendu, a dit à Abraham, arrête. Und als der Engel kam und zu Abraham gesagt hat, hör auf Il dit, j'ai damit. compris maintenant. Er sagt, ich habe es jetzt verstanden. J'ai compris Ich habe es jetzt que verstanden, tu m'obéis dass du mir gehorchst. et que tu as la foi. Il savait ça qu'il avait la foi. Und dass du den Glauben hast. Sie wussten ja schon bereits, dass er Il glaubt. dit à Abraham, Und er sagt zu Abraham, il dit à partir de maintenant, weil du gehorsam warst, parce que tu étais obéissant, weil du gehorsam warst, verset 17, il dit, je te bénirai et je multiplierai ta prospérité. Vers 17 sagt uns, werde ich dich überreich mit meinem Segen beschenken und dir so viele Nachkommen geben. Il dit, comme les étoiles du ciel et comme le sable qui est sur le bord de la mer. Hey, Wie es Sterne am Himmel und Sand am Meer gibt. est-ce que vous comprenez ça? Versteht ihr das? Une bénédiction que même Abraham ne sait plus compter. Ein Segen, das Abraham gar nicht mehr nachzählen kann. L'obéissance ramène toujours quelque chose de bon devant la présence de Die Dieu. Gehorsamkeit bringt immer etwas Gutes mit sich in der Gegenwart Frères et des sœurs, Herrn. Meine lieben l'important Geschwister, c'est pas parce que tu sais parler en langue. das Wichtige ist nicht, dass du in Zungen sprechen kannst. L'important c'est pas parce que tu pries pour les morts et les morts reviennent à la vie. Oder dass du für die Toten betest und dass sie wieder Nous aufstehen. sommes devenus comme des religieux. Wir sind jetzt so wie religiöse Et Menschen l'église est geworden. devenue comme un endroit de arena. Donc on vient dans un stade, dans le stade, pour voir ce qui se passe. Non! Die Gemeinde ist wie ein Stadion geworden. Wir kommen einfach nur hin, um zuzuschauen. Il a dit, il Nein. a fait de nous le royaume de quoi? De sacrificateurs. Er sagt, er hat aus uns Hohepriester gemacht. Nous tous, nous venons à l'autel, comme Abraham a fait, pour sacrifier. Und wir alle nähern uns dieser Opferstelle, um den Herrn etwas zu opfern. Nous tous, frères. Wir alle Nous Geschwister. tous, nous venons là devant. Wir alle nähern uns diesem Alors, Ort. ce que j'aime, Und das, was ich so sehr il liebe, dit arrête, il a arrêté. er sagte, hör auf, und Et Abraham du aufgehört. coup, Und weiterhin il a vu, il y avait un bélier hat er gesehen, wie ein Steinbock retenu dans un buisson par les cornes. erschienen ist. Ein Et Schaf, Abraham alla prendre le bélier, der sich mit den Hörnern im verset 13, hein, Dickicht gefangen hatte. et Das Vers l'offrit en 13. holocauste à la place de son fils. Er tötete das Tier und opferte es anstelle seines Sohns auf dem Altar. Dieu avait prévu déjà. Der Herr hatte schon Quand on vorgesorgt. dit Dieu pourvoira, Wenn man sagt, der Herr wird à la vorsorgen, place que les démons te font du mal, anstelle dass die Dämonen dir Dieu va wehtun, pouvoir, il aura eux-mêmes qui vont se faire eux-mêmes du mal. wird der Herr sorgen, dass sie sich am Ende Tu n'as pas selber compris. wehtun. Du hast es nicht verstanden. Les démons qui sont dans vos familles Die Dämonen eurer et Familie les démons qui sont vos voisins, vos voisines, und die Dämonen, die eure Nachbarn sind, les gens qui vous attaquent dans vos vies, diese Menschen, die euch tagtäglich euren Leben Dieu va attackieren, pourvoir. der Herr wird für euch Ils vont sorgen tout planifier. und sie werden so viele Pläne Ils vont te schmieden. faire du mal. Sie wollen dir vielleicht Mais ils Schlechtes vont tun, jamais vous tuer. aber sie werden euch niemals töten. Ils sagt vont die Bibel. jamais vous tuer. Sie werden euch niemals Pourquoi ils töten. vont jamais vous tuer? Wieso werden die euch niemals Parce que töten? Jéhovah, Jireh, est vivant. Weil Jehova Jireh lebendig ist. Amen. Alléluia. Amen. Autant que Jéhovah, Jireh est vivant, Solange Jehova Jireh lebendig tout ce ist, qu'ils vont faire contre vous alles, was sie gegen dich planen sera werden, nul et sans wird effet. nur nulllichtig Tout ce sein. qui touchera, Alles, was sie berühren tout ce qu'ils werden, vont toucher alles, was sie sera berühren nul werden, et sans effet. wird nur nichtig sein. On vous Amen. fera du mal, Sie werden euch Schlechtes tun plutôt on vous fera la oder guerre, sie werden euch mais bekämpfen, ils vous vaincront pas. aber sie werden euch niemals Pourquoi? besiegen. Wieso? Nous avons un Dieu Weil wir einen Gott haben. qui s'appelle Javé et Juré. Er heißt Yahweh Jireh. Il pourvoit. Er sorgt für uns. Quand eux ils attaquent à droite, Wenn sie rechts Dieu a attackieren, ouvert une autre porte à gauche. öffnet der Herr links eine Quand neue ils vont Tür. rentrer, Wenn sie dann moi je suis reinkommen, déjà sorti de bin l'autre ich côté. bereits draußen von der anderen Seite Pourquoi? aus. Wieso? Parce que Dieu a prévu que je ne sois pas là où eux ils veulent me prendre. Weil der Herr dafür gesorgt hat, dass ich mich nicht da befinde, wo sie mich einfangen wollen. Alléluia. Amen. Dieu a enlevé Joseph. Der Herr hat Josef C'était rausgenommen. pas parce que c'était la gloire, Nicht für die mais Herrlichkeit. c'était dans le plan de Dieu. Aber es war der Plan des Mais Herrn für ihn. Joseph, Aber selon la Josef, parole, gemäß des il Wortes, s'est jamais plaint. er hat sich niemals Comme beklagt. Isaac. So wie On Isaac. l'a emporté sans problème. Er wurde einfach mitgenommen, On ohne l'a was mis zu comme sagen. holocauste sans problème. Er wurde dorthin Aujourd'hui, les er hat chrétiens nichts getan. sont injures.
Heute Christen, tu wenn es man le euch premier à beleidigt, reprendre. ihr seid die Ersten, antworten zu Si on wollen. te dit tu es comme ça, Wenn man dir sagt, ja, du bist tu es das le und das, premier, tu dois répondre, tu dois donner des du réponses. bist der Erste, der darauf reagieren muss. Qui te dit que tu dois tout répondre? Wer sagt dir, du musst immer antworten und reagieren? Alléluia. Amen. Il y a des choses, Es gibt Dinge, tu regardes, tu pries. da schaust du und da betest du einfach. Parce que, attendez, vous n'êtes pas encore là. Quand tu montes tout en haut, les gens te voient. C'est là que les problèmes commencent. Weil wisst ihr, wenn ihr noch höher seid als da, wo ihr jetzt seid, da werdet ihr sehen, wie die Menschen auf verschauen Commencez wahre déjà à Probleme s'adapter à beginnen. moi parce que ça ne va pas durer moins de 2 ans, je explose. Weil wartet ab, ich sage euch, es wird Moi, nicht länger j'explose. als 2 Jahre dauern und ich werde Avec mes fils et explodieren. mes filles, nous Mit allons meinen Söhnen und exploser. Töchtern, wir werden explodieren. Et quand on va monter dans la gloire de Dieu, Und wenn wir dann steigen gemeinsam in die tu Herrlichkeit vas des nous Herrn, chercher, mais ça devient trop tard. du wirst uns suchen, aber es wird zu Parce spät qu'il für y a dich des sein. choses à faire qui Weil vont es gibt changer. Dinge, die wir tun müssen, die größer Les sind als das. responsabilités vont changer. Verantwortung, die sich verändern müssen. Alléluia. Amen. C'est pour cela. Deswegen Profite. nutze Quand es on dit jetzt aus. communion, nous mangeons ensemble. Mange maintenant avec Wenn wir nous. sagen, wir essen zusammen, ja, ess jetzt mit uns Parce que quand gemeinsam. on sera 5, 10 000 personnes, on n'aura plus le temps de manger ensemble. Weil wenn wir 10.000 Menschen sind, haben wir keine Zeit mehr zusammen zu essen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Le temps de Dieu, quand ça arrive, Die Zeit des Herrn, wenn sie c'est ce kommt, qu'Abraham a vu. das ist das, was Abraham erlebt hat. Il dit, mais comment Dieu a prévu ça? Er sagt, wie konnte der Herr das tun? Et il a pris, Und er nahm je diesen crois, avec tout Steinbock. honneur. Und ich glaube, mit Freude hat Il er a es getan. tué Und er hat es l'agneau. wirklich mit Ehre getötet. Et il a pris maintenant le feu. Und hat jetzt das Feuer Vous genommen. voyez quand le feu arrive, Wisst ihr, wann das Feuer jetzt c'est kommt? quand l'holocauste est prêt. Wenn das Opfer bereit ist. Dieu savait Der Herr qu'ils auront wusste, besoin du feu. sie werden Feuer Mais ce n'était benötigen. pas pour Isaac. Aber es war nicht für Isaac C'était gedacht. pour l'animal que lui il avait prévu pour Abraham. Aber allein für den Steinbock, den er alleine geplant Alors ça veut hatte. dire quoi toute cette histoire? Was heißt das? Was will die Geschichte uns sagen? Cette histoire veut nous dire ceci. Die Geschichte möchte uns Veut nous sagen, dire que l'amour de Dieu, die Liebe Gottes, c'était le même amour que Abraham avait pour Isaac. das ist dieselbe Liebe, die Abraham für Isaac hatte. Dieu a tant aimé le monde Gott hat so sehr die Welt qu'il a geliebt, envoyé son fils unique. dass er seinen eigenen Sohn gesandt Romains hat. 8, 32 dit ceci. Römer 8, 32 Lui sagt qui n'a uns, point épargné son propre fils, dass er seinen einzigen Sohn nicht verschont mais qu'il a hat. livré pour nous tous. Er hat ihn hingegeben für uns alle. Comme nous donnerons-ils pas aussi toutes choses avec lui? Wie können wir ihm nicht alles geben? Abraham a compris ça. Abraham hatte das verstanden. Frère, tu veux être béni. Du willst gesegnet sein. Où est ton Isaac? Wo ist dein Isaac? Tu veux monter? Du willst Où steigen. est ton Isaac? Wo ist dein Même Isaac? si tu as Isaac, Auch wenn du einen Isaac il faut hast, avoir le bois, musst du Holz il mit faut dir avoir le haben. feu, Musst du Feuer mit et dir ça doit prendre haben. 3 jours. Das muss 3 Tage dauern. Si ces choses ne sont pas là, Wenn diese Dinge nicht da sind, ça sera compliqué pour toi. dann wird es kompliziert für Parce dich que werden. l'adoration a besoin du feu. Weil die Anbetung braucht Feuer. Du feu a besoin du bois. Und Feuer braucht Donc, Holz. ça dit, sans Jésus, il n'y a pas le Das heißt, Saint-Esprit. ohne Jesus gibt es den Heiligen Geist S'il n'y a nicht. pas le bois, il n'y a pas le feu. Wenn es kein Holz gibt, gibt es kein Feuer. Ça veut dire quand il n'y a pas Jésus, il n'y a pas le Das heißt, wenn es Saint-Esprit. Jesus nicht gibt, dann gibt es den Heiligen Geist Sans nicht. Jésus, il n'y a pas le Ohne Saint-Esprit. Jesus gibt es den Heiligen Le Geist donneur nicht. du Saint-Esprit, c'est Jésus. Der Geber des Heiligen C'est Geistes pour ist cela, Jesus. quand Jean-Baptiste a vu Jésus, Deswegen, als Johannes der Täufer Jesus gesehen il n'a hat, pas vu comme Isaac l'homme, mais il a vu l'animal qu'il appelait l'agneau immolé qui ôte le péché du monde. hat nicht die Menschen gesehen, aber er sagte, er ist das Lamm Gottes, der die Sünde der Welt auf sich genommen hat. Donc il a vu quelque chose d'autre. Er hat etwas ganz anderes Mais quand gesehen. Jésus s'est présenté, Aber als Jesus sich präsentiert hat, il savait que c'est lui. er wusste, dass er Il es n'y a ist. pas un autre, c'est Jésus. Es gibt keinen anderen, wenn es Mais nicht il s'est Jesus ist. présenté comme l'agneau. Aber er zeigt sich als das Lamm. Mais comme Jean-Baptiste était prophète, Aber da Johannes der Täufer ein Prophet il a war, vu ça rapidement. er hat es ganz schnell Mais erkannt und aujourd'hui, gesehen. Aber heute Nous avons le Saint-Esprit, haben wir den Heiligen Geist. qui est le prophète des prophètes, Er ist der Prophet der Propheten. qui est au-delà de tous les Er prophètes. ist über alle Propheten. Et si lui vit en toi, Wenn er in dir tu as la lebt, capacité hast du die Fähigkeit, d'avoir ces dons. diese Gabe On zu appelle le haben, don de die man prophétie. die prophetische Gabe nennt. Il va te révéler des choses. Er wird dir Dinge Tu offenbaren, n'as pas besoin toujours. die du nicht immer brauchst. Tu n'as pas besoin toujours. Oder du brauchst nicht immer Quelqu'un eine qui vient Person, te dire ce que Dieu veut faire. die dir das sagen möchte, was Gott tun Je möchte. ne sais pas dans quelle génération vous vivez. Ich weiß nicht, in welcher Generation ihr lebt, Mais moi, je n'ai pas besoin de quelqu'un qui me dit de ce que je dois faire. aber ich brauche Qu'est-ce keine que je dois Person, faire, die mir pardon? sagt, was ich tun muss. Mais non. Nein, J'ai cette communion-là avec Dieu. ich habe diese Gemeinschaft mit Je Gott connais la und parole. ich kenne das Si Wort. Dieu le parle, Und wenn der dans Herr le zu mir Nouveau spricht Testament, im Neuen c'est Testament, simplement pour accomplir
ist es zu erfüllen. Ou plutôt, Oder besser pour gesagt, attester ce que moi je connaissais déjà. das zu bezeugen, was ich bereits kannte. Alléluia. Il Amen. vient pour dire Kommt, ce que moi je connaissais mir déjà. zu sagen, was ich bereits kannte. Pour me dire, écoute, Dieu veut faire ceci Und et mir zu cela. sagen, hör zu, der Herr möchte das und das mit dir tun. Comme j'étais informé, Da ich dich jetzt j'ai informiert dit gloire à habe, Jésus. sage ich, gelobt sei der Ça, c'est un Herr. homme de Dieu. Das ist ein Il wahrhaftiger m'a Mann dit vraiment Gottes. ce qui va arriver Er hat mir demain. das gesagt, was mir morgen Mais je ne passiert comprends pas les wird. chrétiens Aber d'aujourd'hui. ich verstehe die Christen Vous von ne heute priez nicht. pas. Ihr betet Mais nicht. c'est les prophètes qui prient pour vous. Aber die Propheten beten für Vous ne euch. priez pas. Ihr betet C'est les nicht. apôtres qui prient pour vous. Die Apostel beten für Vous ne euch. priez pas. Ihr betet Mais nicht. c'est les pasteurs qui prophétisent Aber die pour vous. Pastoren sollen jetzt für euch Mais c'est prophezeien. pas sérieux. Das ist es doch nicht. Prends ton Isaac. Nimm deinen Isaac Va dans ces montagnes. und geh auf diesen Je ne Berg. connais pas le nom de ton montagne. Ich De ta kenne nicht den montagne. Namen deines Berges. Mais cette montagne-là qui te dérange, Aber dieser Berg, der dich so sehr appelle-le avec stört, tous les noms que tu nenn veux. ihn mit allen Namen, die du möchtest. Moi j'ai une montagne Ich habe auch meinen qui eigenen s'appelle Berg. Aachen, Er heißt qui Aachen. s'appelle Allemagne, Er heißt qui Deutschland. s'appelle le monde. Er heißt die Je suis en Welt. train de monter cette Und montagne ich steige diesen Berg avec hoch. mon Isaac. Mit meinem Isaac. Avec mon Isaac. Mit meinem Parce que Isaac. je sais, Weil ich ce combat ne weiß, sera pas facile. dieser Weg wird Mais nicht nous einfach. allons Der Kampf arriver wird par nicht le nom einfach. de Aber durch Jésus-Christ. den Namen des Herrn werden wir ankommen. Amen. L'amour que Dieu a, Die Liebe, die Gott hat, c'est ce que Abraham avait à ist Isaac. auch dieselbe Liebe, die Abraham zu Isaac L'obéissance hatte. l'obéissance qu'Abraham avait, Die Gehorsamkeit, die Abraham hatte, c'est la même obéissance que Jésus a eue. ist dieselbe Gehorsamkeit wie Il est Jesus. parti jusqu'à la croix. Er ist gegangen bis zum Kreuz. Il a obéi à la parole. Er hat dem Wort Il s'est gehorcht. crucifié pour vous et moi. Er hat sich für dich und mich Alors gekreuzigt. mon frère et ma soeur, Deswegen, mein Bruder, meine faites la Schwester, volonté de Dieu. mache den Willen Le des temps est Herrn. mauvais. Die Zeit ist so böse. Personne ne vous ment. Niemand soll Le euch temps anlügen. est très Die mauvais. Zeiten sind sehr Actuellement, böse. Le Aktuell. temps est Die mauvais. Zeiten sind so böse Est geworden. mauvais So pour böse. l'évangile. Im Parce Evangelium. qu'on écoute n'importe quoi aujourd'hui. Weil heute hören wir wirklich alles Ça fait Mögliche. mal. Und das tut Ne so croyez weh. pas tout ce que vous écoutez. Glaubt nicht alles, was ihr Parce que la hört. foi vient de ce qu'on entend. Weil der Glaube kommt auch von dem, was Les gens man ne veulent hört. plus les choses simples. Die Menschen wollen keine simplen On Dinge veut que mehr. les choses compliquées. Wir wollen nur On komplizierte ne comprend Dinge. pas pourquoi ça doit être compliqué. Wir verstehen nicht, wieso muss es aber immer On ne kompliziert prêche plus sur sein. le salut. Wir predigen nicht mehr die gute On ne Botschaft, prêche die presque Errettung. plus sur le pardon. Wir predigen nicht mehr die On Vergebung. ne prêche presque plus même sur le péché. Oder fast auch nicht mehr die Le Sünde. mal reste le mal, frère. Das Böse bleibt der das Böse Ne changez Geschwister. pas, le mal reste le mal. Das Böse bleibt das Böse, das soll man auch nicht Ce qui est ändern péché können. reste péché. Das, was Sünde ist, bleibt Sünde. Alléluia. Amen. On a des chrétiens qui aiment mélanger pour faire quoi? Wir haben Christen, die wollen alles jetzt vermischen. Wieso? Ma Was wollt ihr damit question erreichen? Meine Frage Je veux heute. m'arrêter là. Ich werde jetzt auch zum Ende Est-ce que kommen. tu as cette communion avec Jésus? Hast du überhaupt diese Gemeinschaft Quel mit est ton Jesus? Isaac? Was ist dein Où est cette Isaac? montagne Wo ist dein que tu dois Berg, monter? den du Je hinaufsteigen parle à une musst? femme qui pleure Ich ici. spreche zu einer Frau, die weint Je hier ressens vor ça Ort. dans mon esprit. Ich spüre das in meinem Une femme qui Geist. pleure ici. Eine Frau, die Vous weint êtes à hier 8. vor Ort. Ihr seid Vous 8 pleurez. Frauen und ihr weint. Parce que vous avez des souffrances internes. Weil ihr habt so großes Leid Même in si vous êtes euch. bien habillés, Auch wenn ihr gut bien gekleidet maquillés. seid, gut Je geschminkt regarde seid. partout pour que vous... Ich je schaue vois vos wirklich yeux einfach là. nur in die Je Menge, regarde damit ihr nicht partout. versucht zu erkennen, wen ich meine. Je regarde partout. Ich schaue wirklich einfach nur in Mais die il Menge. y a ces femmes-là, les Aber es femmes qui gibt sont diese ici. Anzahl an Frauen hier Vous avez vor des Ort. problèmes sérieux. Ihr habt wirklich ernsthafte Tu te Probleme poses in des euch. questions. Und ich werde euch so viele Seigneur, fragen, Herr, est-ce que c'est possible? ist es überhaupt möglich? On a dit Yahweh juré. Aber heute sagen wir Yahweh Jireh. Yahweh juré. Yahweh Jireh. C'est lui qui aura tout entre ses mains. Er hat alles in seinen Il Händen. va pouvoir pour tes soucis Und er wird für deine Probleme sorgen. et pour tes problèmes. Und für deine Jésus est Probleme. vivant. Jesus ist Frères et lebendig. sœurs, Jésus est vivant. Meine lieben Geschwister, Jesus ist Laissez tout ce qui est lebendig. péché. Lass alles liegen, was Les Sünde temps ist. commencent à Verlässt changer. die Sünde. Die Zeit verändert sich. Le monde commence à changer. Die Welt beginnt sich zu C'est le verändern. temps, vous et moi, de changer une nouvelle génération. Es ist Zeit, dass du und ich gemeinsam eine neue Generation Donner la verändern. vie à nos enfants. Gibt unseren Kindern wieder Si le Leben. monde continue comme ça, Wenn die Welt so on weitermacht, est en train de se tuer nous-mêmes. wir töten uns Ça ne untereinander. peut plus continuer comme Das kann ça. doch nicht so weitergehen. Ça ne peut plus continuer Das comme kann ça. doch nicht so La haine weitergehen. partout. Überall erleben On wir a peur de Hass. boire.
Wir quelque haben part. Angst, an fremden Orten On a etwas peur zu de manger trinken. quelque Wir haben part. Angst, an irgendwelchen Orten etwas zu On fait essen. attention à tout. Wir sind in allem so On wachsam ne und passen immer so comprend stark plus auf. rien. C'est quoi? Alles ist so unklar. Was ist denn Ramène los? ton Isaac. Bring doch endlich deinen Chacun Isaac. a son Isaac. Jeder von uns hat seinen Ramène ton Isaac. Isaac. Bringe ihn doch Et da. Dieu va te donner le succès que tu as Und der besoin. Herr wird dir den Erfolg geben, den du brauchst. Et vous savez ce qui s'est passé après tout ça? Und wisst ihr, was am Ende der Geschichte Le roi passiert ist? Salomon, Der König pas Salomon, loin de cet endroit Morisha. nicht weit von diesem Ort Moria, Lorsque Isaac a été presque sacrifié. da wo Isaac dem Herrn La dargebracht werden Bible dit en sollte. ce lieu-là, Die besagt uns da vor Ort, Salomon a construit le temple pour l'Éternel. hat Salomon den Tempel für den Herrn gebaut. Croyez-moi, Glaubt après mir, un temps de sacrifice, nach einer Zeit des Dieu va Opfers construire un temple pour ta vie. wird der Herr ein Tempel für dein Il Leben te donnera bauen. quelque chose que personne n'a pensé que tu Und peux er wird avoir. dir etwas geben, was du niemals gedacht hättest zu Je erreichen prie oder à zu ces haben. femmes que je viens de Ich parler. bete für diese Frauen, zu denen ich eben Dieu est en gesprochen train habe de und toucher gesehen votre habe. âme. Der Herr berührt gerade eure Il est en train de vous Seele. changer. Er verändert Ceux qui nous euch. suivent live, Diese, die uns live verfolgen. croyez-moi, Glaubt surtout mir. les mamans, Besonders den vous qui Müttern. souffrez à la maison, Ihr, die leidet zu vous Hause. faites beaucoup de travail. Ihr tut so viel N'aie zu pas Hause. peur. Habt keine Ton mari Angst. va changer. Dein Mann wird sich Tes verändern. enfants vont Deine changer. Kinder werden Si sich tu crois, verändern. touche cette Wenn main du glaubst, berühre et sois diese Hand, die béni. du siehst und sei Et gesegnet sois dadurch. béni Und sei par le gesegnet. nom de Durch den Jésus-Christ. Namen Jesus Christus. Que la délivrance rentre dans vos familles. Dass die Befreiung Platz nimmt in euren Familien. Jéhovah Jireh, Jehova qui Jireh. soit celui qui va pouvoir pour vos besoins. Er soll der Gott sein, der für eure Par le Bedürfnisse nom de sorgt. Durch Jésus-Christ. den Namen Jesus Nous allons Christus. prier. So haben wir Et Dieu gebetet. bénisse. Der Herr segne